Hola chicos, ¿cómo están? Hoy vamos a trabajar en el libro de guaraní en la página 16. Pero antes de eso vamos a volver a leer acá en la página 10 nuestro texto que era Martita oho ñemuháme. Che jarýi ndive aha ñemuháme. Néi, he'i che jarýi, egueraha ko sái pytã. Che aipota sái para ha sapatu pysãpa'ũ, che ha'e chupe. Pya'e amonde che sái para ha amoĩ che pýre sapatu pysãpa'ũ. He'i che jarýi, iporãitépa. Upéi ha'e che jarýipe che avy'a. Después de leer, vamos a volver a la página 16 para completar nuestros ejercicios donde dicen. El número 1 dice, Emoñe'ẽjey Martita oho ñemuháme ha emongurusu mávapa he'i. Che aipota sái para, he'i Martita, pépe amongurusúta. Néi iporãitépa, he'i ijarýi. Upépe che amongurusúta he'ihápe ijarýi. Che avy'aiterei che jarýi ndive, he'i Martita. Che aipota sapatu pysãpa'ũ, he'i Martita. Upéi mokõiha he'i embosa'y. Mba'éiko he'ise ñande embosa'y penemandu'ápa? Significa pinta. Pinta. Sa'yjúpe ñambosa'ýta pundie jurugua. Pundie jurugua ha'e che, ge, je, ye, ke, le, pe, re, rre, se, te, ve. Umía ha'e pundie jurugua. Pundie tĩgua ha'e mbe, ne, nde, nge, nte, ñe. Umía ha'e pundie tĩgua. Umía che ambosa'ýta hovýpe. Yvýpe katu he'i mbohapyha la ñande ejercicio he'i ehai ñe'ẽ oguerekóva pundie jurugua. Escribe palabras que tengan consonantes orales. Ijarýi, jurugua, oho, sapatu, aipota. Esos son palabras que tienen consonantes orales. Acá en este último ustedes van a hacerlo solito. Pundie tĩgua he'i. Mba'éichapa pundie, che, ndive y podemos poner uno más que puede ser ñomongeta. Y el último van a hacerlo ustedes solitos. En la página 17, en la página 17 vamos a trabajar en el número 4. Irundýpe he'i emoĩ hendápe. Mba'éichapa che jarýi. Máva he'íta mba'éichapa che jarýi? Umi mitãkuéra he'íta mba'éichapa che jarýi. Upépe ñande ñamoĩta ápe mba'éichapa ápe jahaíta mba'éichapa che jarýi. Que es una pregunta. Y acá la abuela va a contestar iporã, iporã, iporãiterei. Muy bien. Abajo dice, ehai, ehai ñomongeta mbykymi. Ustedes van a hacer un diálogo pequeñito acá con sus abuelos, con su abuelo, con su abuela. Acá van a escribir lo que ustedes les preguntan y lo que ellas les contestan. Muy bien, mandu'arã. Acá tenemos los saludos que se pueden hacer, que ustedes pueden hacerlo en lectura oral. Mba'éichapa ne ko'ẽ, che ko'ẽ porã ha nde. Mba'éichapa nde ka'aru, che ka'aru porã ha nde. Mba'éichapa nde pyhare, che pyhare porã ha nde. Mba'éichapa nde réra, che réra Martita. Mbovy arýpa reguereko, che aguereko pokõi ary. Mba'e mbo'esyrýpepa reime, che aime mokõiha mbo'esyrýpe. Moõguápa nde, che Lukegua. Moõitépa reiko, che aiko Palma Lómape. Así pueden hacerlo ustedes en voz alta la lectura de este mandu'arã que tienen acá. Hasta aquí nuestra clase de guaraní de hoy.